Пӱӱнгі кӧзідігні піс хатабох сірернің сурығларыңа тиестене тимнедібіс. Сағам піс чон аразында сурастырығ иртіріп, сірернің ағырсымнығ сурығларыңарны, кирексіністеріңерні ілезіне сығарчабыс. Че чарир ідӧк WhatsApp, Viber пастыра постарыңарның сурығларын ызарға. Телефоныбыс 8 953 07 08 85. Піс сірернің полған на айланызыңарға толдыразынаң нандырығ пирерге кӱстенербіс. Че амды хатабох ис кӧрееңер, хайдағ сурығлар сағыссыратчалар пістің чир-суғҷыларыбысты. Хайди кӧзіткен пу сурастырығ, иң пастап кізілерні Хакасияда тоғыс табылбинчатханы хомзындырча. Иң пастағызын чииттерге. Сірер хайда даа тоғынчазар ба? Тоғынчам. Хайда тоғынчазар? Кафе Чикен Хауста. Аалдаң киліп, мында хайда чуртапчазар? Квартира. Постарыңар дее? Постарымның. Ну, апчағыма тоғыстаң пиргеннер ол. Зонада тоғынча. Аның сығара квартира. Ну, как многодетная семьяға пиргеннер. Нинҷе пала сірерде? Ӱс. Городта ӱс паланы ӧскірерге хайди? Ну, кӧмес сидік арах, но ӧскірчебіс. Тоғыс пар даа? Тоғыс, я, ахча. Ну да, и, ну, ниме итпинчелер, что. Палалар кічіҷекті пілдірбинче палалар. Я, ам улии Красноярск ӱгренче, ікінҷі хызым ам 11 класс пос. Ну, ам ахча кирек полар хысха. Сірернің тоғыс пар ба? Ам мин паламаң, чиҷек паламаң одырчам ибде. А аның алнында тоғынғазар ба? Ну, мин хайди, анда-мында хайдағ тоғыстар пар, строительство хоостыра. А піди чоғыл аалда тоғыс. А городсар килҷең оңдай чоғыл? Чох, мин, ниме, минің сӧбірем улуғ, тӧрт пала. А чуртаҷаң оңдай-мында тапчаң чоғыл, тоғыс чохта. Аалда даа тоғыс чоғыл? Аалда тоғыс чоғыл, но анда хоть кӧмес ох-тик ниме, яблах ма одырт поларға можно, и сосхаҷах азыр поларға пасха. А мында килзе, аның огород чох, мин мында палаларны хайди азырим. Оңдай полған минің палам, минің ортымағым мында гимназияда ӱгренче, аны и ӱгретчебіс пока мында. Хайди килче, ну, ам ремонт идерге надо интернатта. А ағаа ахча тоғынарға килгем, киліспеен. Хайма, мағаа чоохтас полбаабысты, ызыбысханнар ибзер. Аннаңар мындағ киректер мин килгем, ам нандыра ибзерге, ибзер огород одыртарға, маңнанарға надо. Туза иртіп пари. Кӧрінче, кӧбізі хазна полызиина, тоғыс табарына ізенмин, пос ла кӱзінең чуртап сыхты. Аалда иң пастап чир астамаанаң, малнаң чуртир ла оңдайлар халды. Мал тударға килзең, ахча ох кирек. Потому что, ниме, ол малҷыхты ал поларға кирек синің. Азырирға, а тоғыс чох, ахча чохта піди пол полбинчазың. Ну, пурасчабыс. Сыннаң даа чииттерге дее сидік тоғыс таап аларға, уламох ӱгредии, опыды чох кізілерге. Хайдаң ол опыт табылар, хайдаң ол тоғыс табылар, хайди тир, трудовой стаж че. Вот аннаңар оларға чииттерге хомай. Аннаңар пістің, сағынчам, чииттер прай Хакасиядаң пасха чирзер ол вахтала полып, анда чӧрчелер. Анда семьяларының, чтобы семьяларын азырап аларға кӱстеніп іди чӧрчелер, сағынчам. Аннаңар пістің Хакасияда, піс пос чирібісте тоғыс надо табарға чииттерге. Ползын, азырға кирек предприятиелер, пістің он хайдағ пай чирібіс. Прай хара тас. Я, прай. А чииттерге чоғыс, тоғыс чоғыл. Аннаңар сағынчам, ӧӧркі пастыхтарға тура сағынарға кирек. Ол пу проблеманы пӧгерге. Тоғыс чох кізілерге полызар кіннер тізең полған на район, городтарда тоғынчалар. Андар айланған кізілерге килістіре тоғыс табарға кӱстенчелер. Че тап полчалар ни? Пірезі тап полған, но пу кӱн пастыра. Ну, пар, піди тапчалар. Ну, олар даа чииттер. Олар табылчалар хылын. Алчалар. Но в основном албинчалар. Тоғыс пирҷең кін предприятиелернең палғалыс тудып, пос орыннарны ілезіне сығарып, оларны тоғыс чох кізілерге читірче. Че ол кізіні удаа ол-пу сылтағнаң тоғысха албин салчалар. Сергей Яковлевич пір чыл пу кінзер чӧр парир, килістіре тоғыс чоғыл. Тоғыс пиргеннер бе анаң мында? Чох, пиргеннер, андар парған, ол албинчалар. Ол тіпчелер, ну, ол пасха тоғыс, анда опыт чоғыл, анда специальность пасха. Ӱгренерге орай, я? Ну, анда ӱгретпинчелер анда. А мин же ещё шофёр, а олар албинчалар, ам машиналар пасха уже, импортный машиналар. Вахтазар чӧрерге. Ол, ну, тоже уже, ну, возраст андағ, возраст андағ, что уже сидік чӧрерге. Чииттер ырах чирлерзер ахча тоғынарға парарға ынабысчалар. Че андағ даа оңдайның позының сидіксіністері. Вахтовый метод. Анда тігі Сахалинзар, анда ахчаның тоже сидік пе, тӧлебинчелер уже. Нинҷе піди случай полған, что алаахтырчалар. Алаахтырчалар, да. Ну, а мында городта, ну, тоғыс андағ, что ахча тоже пасханҷых пирчелер. А піди чииттер тоже, оларға чуртирға тоже же кирек. Оларның ещё чуртирға тоже, піди чииттер же тоже, ну, туралары чоғыл ещё піди. Аренда, аренда прайзы. Хайди киречілепчелер, саннар пу чылның 5 айына Хакасиядағы тоғыс пирҷең кінзер 5300 кізі айлантыр. Оларның аразында 30 часха теере чииттернің саны 26 процент, ипчілернің 30-50 частығ кізілернің саны 48-ер процент. Пӱӱнгі кӱнде 4600 пос тоғыс орны пар осхас, кӧбізі олаңай тоғысчылар киректелчелер. Пістің сурастырығда ідӧк тынағдағы кізілер араласты. Сидік пе пенсиялы чуртирға? Та тянем, читіріп алчабыс. Читіріп алчазар? Ну, кӱстенчебіс. А огород одыртчазар ба? Одыртчабыс, аха, одыртчабыс, правильно, одыртчабыс. Ой, чииттер кӧп тоғыс чох ирееленчелер, анда-мында ла чуртапчалар. Семьяда отдельно чуртапча. Тігілер ырах парыпчалар, ахча тоғынарға. Ахча тоғынарға, ещё кем тоғын килче, кем тоғын килбинче, всяко. Пенсияңар читче бе? О, асхынҷах. Надо, чтобы пенсия тӧледір хотя бы 50 тысяч. Но ниме читпинче? Ой, мин коньяк ісчем. Анаң кошелёк астым, чоғыл ахча. Пенсияңар улуғ ба? 12, 12 муң. Мағаа читче. Читче? Мағаа читче. Мағаа ипчее читпинче. Пенсиядағы кізілерге городта чуртап парыбызарға чарир? Чарир. Ам пенсия увеличили же. Анда мин пенсия кічіҷек полған. 286 салковай полған. Ам кӧрінчезер, 12 тысяча. 80 час киріп пардым. Ну. Аршан аалында чуртаам. Аршанда чуртаам. Аха. Ам Аршанда разрез, Аршан. Аршановский разрез. Анзы мағат па? А? Анзы мағат па? Мағат. Ам кізі мағат чуртир анда. А тоғысха оларны алчалар ба андары? Албинчалар, специальность кирек. Специальность кем нойны алар. Пірдеезін пілбинчезің. Син ӱгредіг кирек. Ӱгредіг кирек. Анаң ӱгрен, анаң тоғыназың. Сыннаң даа, пӱӱнгі кӱнде Ағбан городтың ибіре нинҷе хара тас тапчаң разрез тоғын парча. Хара тас Хакасияның экономиказының ӧӧн чииді полча тіп поғдархапчалар ӱлгӱлер. Іди полза, анда нинҷе тоғыс орны пістің чуртағҷыларға пирілерге кирек. Аршанда хара тас тапсыхтылар. Аалдағы кӧп кізі анда тоғынча ба? Ну, ам тігі, ам илееде кізі тоғынча аалда анда. Кем полып тоғынчалар? Ну, анда хайзы, а пілбинчем, не тоғынча, хара тастаң ниме, перебирать полчалар, ниме чізе. Аса, ну, анда, пілбес хайди анда. Тоғысха алчалар аалдағылар? Алчалар, но. А специальностьтығ кізілер кӧп анда, алай олаңай ла тоғыстығ? Олаңай тоғыстығ алчалар. А анда Специальный цех надо же ӱгренерге же, анда мындағ кізі чоғыл. А аалда тоғысчох кізі ам даа пар? Пар, толдыра. Мин дее пенсиядабын, мин мағаа анда. А олар ноға анда кірбинчелер, на тоғысчох кізілер? Ну, может, анда олар анда искем піди, орта пу чох, пу ниме, нимелері пу. Комиссия иртегі ахчалары чоғыл хайлары. Вот, иди сағынчам, минің сағызымда, потому что вот иди олар, наверное. Ол тігі анда хайзы комиссия, медкомиссия пройти, где-то 4000, что ли, кирек ахча анда. А кізілернің ахчалары чоғыл, аның вот, хайди, аның даа кір полбинча олар. Иди сағынчам, анда хайди. Я, кӧп ниме пістің позыбыстаң. Ол пу сылтағны таап, хол тӱзіріпсебіс, чарса, пірдее чуртаҷаң оңдайы чох кізее ол дайымнығ сыныхтиина ахча табарға сыннаң даа тың сидік. Сағам школа тоосчатхан ӱгренҷілерге халғанҷы сыныхтағлар иртчелер. Оларға паза пасха даа хоза специальность алып аларға сағынчатхан кізілерге хабас пирер ӱчӱн піс пӱӱн пір ӱгредіг заведениезінеңер чоохтирға сағынчабыс. Ол Хакас политехнический колледжтің Ағбан пилтіріндегі филиалы. Пістің колледжте как раз аалда чуртапчатхан палаҷахтарға профиль мағат парча. Піс мында ӱгретчебіс 3 чыл, 2 чыл 10 ай ӱгретчебіс ӱс специальностьха: электромонтёр, аал хонии аразында тоғынарға. Анаң ӱгретчебіс также мастер по ремонту автомобилей полча, ол СТО-ларда тоғынарға. Вообще ол уғаа востребованный специальность, топ-50-ха кірче. Ам же пістің президент турып салған, ниме, что пӧгін, чтоб піс рабочий специальностьтар ӱгреткебіс палаларны. И как раз пу мастер по ремонту автомобильного транспорта андағ топ-50 специальностьтарға кірче. Также піс ӱгретчебіс тракторист, машинист, аал хониинда тоғынҷаң. Как раз аалда ӱгренген палаларға уғаа мағат. Аннаңар піс тоғыс класс соонаң кірерге оңдай пар палаларға. Тоғыс класс соонаң піс мында экзаменнер сдавать полбинчалар вступительный, аттестаттар хоостыра кирчебіс. Анаң мында олар ӱгренчелер. Пістің мында ӱгренерге прай оңдай пар. Классный кабинеттер пар, уғаа квалификациялығ специалисттер, мастерлер производственного обучения, ӱгредіг педагогтар ӱр тоғын салған парлар и категориялығлар прай, инструкторлар прай пар. Аалдаң килген палаларға мында піс прай палаларға стипендия тӧлепчебіс. Унаға академический стипендия 4-5-ке ӱгренчеткен палаларға. И также ідӧк піс тӧлепчебіс социальный стипендия. Ибде, если справкалар, абай-іҷелері ағыл пирчелер, прожиточный минимум, если читпинче, то социальный стипендия управление социальной защиты тӧлепче оларға. Также паба-іҷе чох палалар кірзе, олар пістің прай, нинҷе мында ӱгренчелер, прай полный гособеспечение адалча. Піс оларны мында тӧрт хати азырапчабыс, ӱс хати обязательно, анаң полдник полча. А прай кірген палалар, студенттерні обедті тоже прайзын ахча тӧлебин азырапчабыс. Пістің колледжте общежитие пар. Анда прай палаларға, кемге кирек общежитие, оңдай пар чуртирға. Анда пістің порядка 50 салковай прайда. Ну, это, считай, можно тоже, что тикке палалар нимечелер. Общежитиеде воспитатель пар, мастерлер прай ол палаларны мероприятиелер иртчелер. И, ниме, 6 кӱн ӱгренчебіс, выходной пістің полча позырахта. Ідӧк пу ӱгредіг заведениезіне коррекционный школаны тоосхан олғаннарны алчаттырлар. Оларға чуртаста орын таап аларға уламох сидік нооза. Автомобильлер паза аал хонии техниказын тыхтир слесарьлар специальнозын аларға оларға 10 на ай ӱгренерге киректелче. Пу политколледж филиалынаң прай олғаннар правалығ сыхчаттырлар. Тракторист, машинисттер сыхса, электриктер сыхса, а анаң ниме, мастер по ремонту автомобильного транспорта сыхса, олар прайзы категориялығ сыхчалар, нооза. Аннаңар категориялығ сыххан палаларны, оларны уже военком тоже кӧрче, хайдар ызыбызарға. Оларның уже гарантированно анда парар, мағат частьтар уже парза, уже и водительлер поларлар, и танковый частьтар ам ата парчалар, Забайкальский крайзар, піди, аннаңар олар кӧбізі парчалар армияға, армиянаң килзе, ну, чоғыл андағ, что палалар тоғыс чох чӧргеннер. Всё равно разрезтерзер парчалар, анаң разрезтерзер парып кӧмес тоғынып алза, анаң дополнительно хайдағ, ниме, техникада тоғынарға хатап килчелер пісер ох ӱгренерге. А мында, ниме, Хакасский ТЭК-те полғабыс экскурсияға, Вольво центрзар, выпускниктер. Анда тоже погрузчиктерді, экскаваторларда пістің мындағы выпускниктер тоғынчалар, мастерлер мағат меге чоохтапчалар. Пу колледжтің ӱгренҷілерінің хынған уроктары ол пос холынаң автомобильнің хоза частьтарын тыхтиры полча. Сибер, иптіг холлығ, кӱстенҷік олғаннар амохтаң кӧрін парча. Андағ сымдахтарға тоғыс табар уламох чахсы оңдайлар азыл парды. С учётом, что вход в топ-50 оно вошло, у детей, то есть помимо того, что они дипломную работу ещё получают, уже полноценно они будут сдавать экзамен непосредственно, то есть по ремонту там автомобиля, того либо иного агрегата, и они уже получат разряд и квалификацию, то есть уже не выйдут, просто у них будет написан слесарь какой-то, а слесарь там первого, второго, третьего, либо, ну, если всё хорошо, сдаст четвёртого разряда. То есть, а это у нас сейчас на рынке очень стало сильно цениться. То есть у нас много организаций, которые, то есть, востребована сейчас эта профессия. Пу син частығ олғаннарның прайзы спортха хынчалар. Кӱстіг, чапчаң полары чиит оолның иң ӧӧн кӧстіглерінің пірсі. Ағбан пилтіріндегі колледжте оларны пілістіг ӱгретчі сағыпча. Ідӧк пеер аар атлетикаҷа тренер кил парча. Олғаннар хынза, пасха даа спорт кӧрімнерін тилідерге чарир. Тоғысха хынчам палаларнаң хада айғазарға, ӱгредерге оларны наа нимеге, мында, пірее ниме ӱгрет салзаң, посха мағат пілдірче, чтоб чуртазында оларны ниик арах полған ӱгрет парарға. Сірер постарыңар хайдағ спорт кӧрімнең айғасхазар? Позымның харбас, вольная борьбаның. Аның соонаң ещё армия соонаң киліп, ещё рукопашный бойдаң айғасхам. Я оларны тоже ӱгрет парчам, олар пірееде киліп, кӧзіт пиріңер меге, мин оларға кӧзіт пирчем. Хайдағ ноо нимеге кирек. Олар мині сурап килче, пірееде интернетте ноо ниме кӧріп піл полбинчалар, аны мині киліп сурапча, мин оларға кӧзіт пирчем, хайди ноо ниме итпізерге, сен позың пілчетсің. Марығлар каждый ай чӧрчебіс. Разный нимелерге, вид спорттарға. Хайда мағат парчалар палалар? Кӧбізі индивидуальный марығда орын алчалар. Хайдағ спорт кӧрімінде? Силовойларда алчалар. Ол ӱчӱн оолағас сидік полча ба пірееде прайзының холға кирек тударға? Мындағ сидік пілдіртпеен, чтоб прайзын. Оолағастар всё равно хайди-да ответственно хайди-да относиться полчалар. Хоза специальность аларға сағынчатхан кізілерге колледжсерге кірбин, чахсы піліс алып аларға чарир пу ӱгредіг заведениезінде. Олаңай кізілерге, если ол водительский удостоверение алахча, тракторист-машинистке алахча удостоверение, олар прай тӧлег хоостыра платные услуги оказывать полча, олар тоже тӧлеп, мында аларға может. Аннаңар прай кізілер, чағындағы ам тоже пістің Республика Хакасияда разрезтер азылча, всё. Основной права тракторист-машинист права полза, піс уже дополнительно бульдозерлер, погрузчиктерге, прай вот андағ техникада тоғынҷаң правалар тӧлеп аларға можно. И потому что аарлығ прейскурант пістің, Но ортымахти аалдағы кізілер санын кӧрзіннер, ахчалары читер-читпес. А піс рассрочка прай пирчебіс. Пастап киліп, ну, 6000 полза, 2000 тӧлеп сал, и анаң 2 ай анда, пір ай чарым, 2 ай ӱгренчелер, даже самый аарлығ пістің 20 000 полча ол водитель удостоверение аларға. Но а піди 20 000 ол аарлығ піди сағынза. Хайда-да 15 000-ға тіпчелер ӱгретчебіс. А ол 15 000 ол теориялы, ниме, экзамен ПДД сдавать поларға. А прай бензин ағаа кірбинче. А пістің прай кірче. Пеер килчезің, ол 20 000-ны тоже идӧк рассрочка пирчебіс. 2 ай чарым ӱгренчезің, вот, пожалуйста, рассрочка. Мында пастап киліп можно 5000, нинҷе кізі тӧлеп полча, ӱзін тӧлепчебіс. Прай мында нинҷе пар техминимумнар тоже піс прай мында ӱгретчебіс. Водительлер, особенно вот пассажирский транспортта или автобустарда тоғынчатханнар, олар тоже пір чылда пір хати автобустарда, по-моему, олар вообще пір чылда ікі хати техминимум сдавать полыбызарға тоже 600 салковай. Піди сағынза, уғаа аарлығ нимес. Килістіре. Килістіре. И сағынчам, піди аалдағы чиит кізілер, тоғынчатхан кізілер, кем хайдағ права алғанча или дополнительное образование алғанча, пісер килзіннер, прайзына ізік азых, прайзын ӱгредібіс. Сағынчабыс, пістің чииттер чахсы специальность алар оңдайнаң хайди даа тузаланып, Ағбан пилтіріндегі политколледжсер ӱгренерге кірерлер. Пӱӱнгі кӱнде ӱгредіг чох чуртаста орын табарға тың сидік. «Кӱн суриинің» ӧӧн рубрикаларының пірсі пос чиизін татхыннығ чиис тимнирге ӱгредері полча. Пӱӱн сірернің алнында хатабох позының узын кӧзідер Маткічік аалның чуртағҷызы Изольда Борисовна Чебодаева. Чайғы сӱттіг тамахха пай тус. Аалҷыларға, посха даа табырах потхы идібізері полған на хакас ипчізінің чозағы. Ӧрімені піди, нимеге, пос ӧрім, аалдағы ӧрімі пос чиит поларға кирек. Хайнап чатса ла, надо хайнир алдында пола ун салыбызарға. А піди тың хайнап сых, нимені, хайди тирге, ун салза, піди комок тыл парча прай нимеге. Там хайнирча, анаң ун салыбызарға кирек. Тың хайназа, ол орай, я? Орай, тың хайнап сых, ол ниме пол парча, піди комок тыл парча прай уннаң даа. Анаң піди сизін одырчазың, кӧрчезің. Анаң тоже тың хайнап чӧре алза, хызырыпчазың. Трос инде хайди ниме, хазында, арығ-сарығ пар, піди кізі итче. Анда харахха ыста кірчетсе, ниме, итчезің. Анда иткенде потхы хайдағ татлығ, ол трос ин кӱн ноға тандығ. А ибде столға салчазың, анҷа даа, кажется, ниме, нимезі не пілдіртпинче. Ам піди хайнап чатса, нимеге, нымырхы сразу, ой, ой, тың хайнап чӧре халды. Так. Нимеге. Тың хайнаттырбасха кирек, я? Ниме, ниме, хайди тирге. Плитаны пілче чоғыл. Поехазыр. Тың ниме тізе чачырыпча кізі, прямо так нимеге. Ам піди хайнап чатхан соонаң мин сразу ниме нандара. Нымырхылар салыбызым. Ну, анда тоже кӧрінче, 1 литр, 2 литрге, 2 литрге мин ӱсче, тӧртче нымырхы салыбысчам. Нимеге, мында 1 литр нимеге. А? Нормально. Мында нинҷе ӱр мордарсың? Мында чарым литрдең артых пол парды. Ікі нымырхы. Ікі нымырхы читір сағынчам. Ну, ӱсті дее салыбысса, ниме, хайтпас. А тың кӧп салыбысса, ниме, омлет чіли пол чӧріпче. Вот, нимезі. А мында ол пос нымырхызы ещё, постың магазины нимезі ох, прай пости. Сарығ, ниме, ӧң пирче сарығ. И ниме, анаң, хайди тирге, хайых сыхханҷа аны пылғап ла турарға кирек. Пірдее ниме итпин, хайди тирге, чапсындырбасха, хайых сығыбысса, хысхыдағы ӱрімі, аның нимезі, потхызы ол тың андағ сарығ полбинча, а кӱскідегі иткен ӱрімінің, ниме, потхызы сып-сарығ полча, и хайых итчең ай тіпчелер июль айда. Топлёный хайых тидірге че, пос хайаан хайылдыр. И ол хайыхтың, кӱскідегі иткеннің тадии тоже пасха, и цветі тоже пасха. Ам кӧрчезер, я, хайди ол, оның нимезі, піди, ниме, пызыпса, ол позы піди алынҷа-алынҷа пол чӧріп алча. Позы ла алча, кӧріңер, хайдағ мағат нимеге. Ам ещё кӧмес ниме тізем, нимеге. Мин пу потхы иткен хайахтаң піди, хайағы кӧп сых парза, піди айахха сал салчабыс, нимеге, аны торт салчам мин аны, хыны, анаң яблахты хулахха пызырып алза, алай ба палалар килзе, каша итчем мин оларға, анаң ол, ниме, хайахтаң потхы хайағы хайдар тартатлығ, нимені, че, пу пос иткен хайахтың хыринда тани пасох. Но аны ӱр тударға чарабас, ол поғыл парча сразу, алтында аның пу нимелері чох халча. Ну, вот так. Ну, ам потхыбыс чит парды. Пу хайахтың, ниме, талғаны хости салыбызарға кирек. Ол кізее арах вит потхы. Аннаңар пістіңнер сағын таап алғаннар хайди. Хайди, нымырттаң, хуруғ нымыртты салып алып, нимеге, чирге. Ну, пазох кізі кӧңнінең, я. Кем дее хуруғ нымырт салып алҷаң, талған салып, нимеге, потхыны хайағын ол талғанҷа, ол хайақты прай позынзар тартып алча. Анаң чирге и тосхырымнығ ол, и кізінің хурсағын арғапча тіҷеңнер, ол грубый ниме пістің же ол нимеге. Вот мына можно піди нимені сал саларға нимеге. Амды сірер постарыңар даа ибде татханнығ потхыны чағыннарыңарны азырап, аалҷыларны сыйлап поларзар. Пӱӱнгі чиркенде піс ідӧк пістің кӧрігҷілер пирген сурығға нандырчабыс: хайда хакасский пазан тіктіріп аларға чарир? Піс амды Ағбандағы «Модница» тіп ательедебіс. Мында саңай хакас хыстары тоғынчалар. Оларның холынаң сыххан кип-азахты, чазанҷыхтарны кӧрзең, кізі харағы айча. Кӧрінче, мында пӧзік устар тоғынчалар. Ам узун надо кӧрібізерге. Каблукты хандыр полар. Ой. Каблук кизібізер, каблук кисчезер бе? Я, кисчем. Мағат полар. Хайди киспес. Ну. Хакасский пазан мында тіктірчеткен кізілер чӧпсінчеткенге тӧӧйлер. Чайғызын тойлар полчаң зе, ам июль айда тойға хығыр салғаннар, август айда тойға хығыр салғаннар, туған-чағыннарым. Аннаңар мында кӧгенек тіктірчем, пладах пеер алдыра тіктіріп аларға, апчағымға кӧгенек тоже тіктіріп аларға. И ниме. Мында прай чазапчалар, погонь. Прай чазапчалар, прямо тадар, ӱн тадар кип-азахтары. Уғаа иптігес, аннаңар мында тіктірчем. Пӱӱн примеркаға килдім. Хайди пілдірче? Чахсы, истіг, истіг одырча. Прямо мында мағат. Ам поғо тілеп чӧрерге кирек чоғыл, прай ниме мында? Я, прай мында тікчелер. И поғолар тікчелер, и сумочкалар кічіҷегес, ниме, вышивать полған. Олар даже мелейлер тікчетірлер мында. Хоостап прямо уғаа ӱгрегес. Ниме, хысхызы читсе, мелейлер тіктіріп аларым. Ну, чахсы тікчелер. Че, чахсы, турыстыра кӧрінерзер тойларда, тадар кип-азағынаң артых чазанған кізі чоғыл бит, я? Пістің тадар чоны тадар кип-азағын хайди даа ортах парып одырчалар. Аннаңар сағынчам, надо аны кӧдірібізерге. Тадар кип-азахтаң кис чӧрерге кирек. Мин мында тоже тіктіргем жилеткаҷағас. Ойнағы ла кӱнде кис чӧрчем. Прямо уғаа иптіг, кізілер маттап ла кӧрчелер. Минзер алдыра хайдағ. А мин хандыра ӱреніп кис чӧрчем аны. Тадар кип-азағын че. Ну, уғаа иптігес. Улуғланыбысханда, кізі улуғланыбысханда, тадар кип-азағын сағынчатыр. Вот аннаңар сағынза, кис чӧрерге кирек полтыр. Хайдағ даа полза, пістің кибірліг кип-азаабысха наа оңдайлар кіріп ох одырчалар. Алысча, кӧмезердең чииттер по современней заказывать полчалар. Ну, простой кӧгенекті можно хакасский вышивку. Идетчелер бе? Итчелер. Кӧбізі идӧк, как мының алдында тіктіргеннер, идӧк тіктірчелер. Модницазар килген кізее мындағ поғо, пасха килістіре нимені алып алар оңдайны тимнепчетірлер ательенің тоғынҷылары. Хайдағ сумочка надо кирек. Сумочка, телефон суғарға. Я, ахча ниме суғарға. Хайдағ цвет сірерге выбрать сейчас. Харазы даа чарир. Амох кӧрібіс. Вышивка килісче бе? Килісче. Мынызы Тімнезі сарығарах, нимезі лучше. Чахсырах, піди дее чахсы кӧрінче. Мына тігі ахтаң, ахтаң. Мына піди кӧріп кӧрзе. Піди. Телефоннаң хада ахчалар сух чӧрерге чарир, я? Чарир. Чарир, вот. Піди чарир. Холыхха серебро кизіпсер, килезер полысчыхтар. Аарлығ кӧрігҷілер, пӱӱн піс сірернің кирексіністеріңерні толдырып, аймах сурығларға нандырығ пирерге кӱстендібіс. Айланыңар пісер 8 950 307 08 85 телефонға сығдырадарға, пу ох номерлерге искіріглер, сірер суурған чапсых хынығ сомнар паза видео ызарға чарир. Сірернің полызыңарнаң наа кӱн сӱрее кӧзідіглер хайди даа эфирге сығарлар.